Мыбы ди хабзэм зы философие хэлъщ. Абы адыгэ еплъыкӏэ жыдоӏэ. Хабзэмрэ бзэмрэ хуабжьу зэпыщӏащ. Хабзэхэр зырызу тӏурытӏу къэбжу утепсэлъыхьынкӏи хъунщ, ауэ иджы а адыгэ еплъыкӏэм къиӏуатэр сытми, абы папщӏэ зы щапхъэ къэсхьыуэ ар къывгурызгъэӏуэну си мурадщ. Псалъэм папщӏэ, зы щӏалэ зы къуаншагъэ ищӏамэ, зы емыкӏу ищӏамэ, ар нэхъыжьыӏуэ хъуа щыхъуам дей къыщаӏуатэм нэхъыжьхэм щӏоупщӏэ-тӏэ хэт мыр жари, хэтхэ я къуэ, хэтхэ щыщ, и анэ-адэр сытыр, и хьэблэр, и унагъуэр сытми къаӏуэта нэужь, нэхъыжьхэм Абы щхьа ягъэ кӏынкъым, хъунщ апхуэдэхэр, хуэвгъэгъу, зыри хъункъым, жаӏэнкӏэй хъунщ. Ауэ и лъэныкъуэкӏэй, ӏау, ар дауэ хъун, ар мохэм я щӏалэщ. Мыхэм ящыщщ, и адэр мыра, и анэр мыращ, и хьэблэр мыращ. Абы дауэ апхуэдэ зы емыкӏу, зы къуаншагъэ ищӏын, жаӏэурэ, хуабжьу ягъэщӏагъуэмэ, хуабжьу я жагъуэ хъуауэ абы куэдрэ тепсэлъыхьмэ, тепсэлъыхьыхукӏэ абы и пщӏэр нэхъ ину аращ. Абы щхьа езым тазыр тралъхьэн хуейщ а емыкӏур зыщӏам. Ауэ япэ зэрищӏам хуэдэу ягъэ кӏынкъым, хъунщ апхуэдэхэр, хуэвгъэгъу, ищӏэнщ, щӏалэщ, мор мыр жиӏэу, ӏэпэдэгъэлэл ящӏуэ щытмэ, ар ягъэпуду аращ. Абы цӏэи щхьэи сыт иӏэми, мыпхуэдэхэр абы ищӏэфынщ, хабзэм, бзыпхъэм, адыгагъэм зэрымыпылъыр апхуэдэу къаӏуатэу аращ. Араси, мыр адыгэ еплъыкӏэси, сыт хуэдизкӏэ я жагъуэми, сыт хуэдизкӏэ ягъэбатэми, ар нэхъ лъапӏэу аращ. Мыращ адыгэ еплъыкӏэ жыхуаӏэм и зы щапхъэу жысӏэну сыхуейр. Узыншэу.